Olá, belun sira, di'ak hotu ka lae? Hasoru malu fali ho ami iha ami-nia YouTube channel, Família do Seu Rebocho. Ohin loron segunda, depois de Páscoa. Agora ne'e, iha ne'e lokraik ona, ha'u atu halo ami-nia jantar. I ba ami-nia jantar, ha'u hanoin atu halo empadão de atum, tanba iha subscritores balu ne'ebé maka husu ou dehan ha'u hodi bele halo ou hanorin oinsá halo empadão atum. Ha'u haluha tiha ona subscritores ne'e nia naran, maibé orsida ha'u sei tag iha kraik, iha vídeo ne'e, hodi imi bele haree sé maka pernah husu ona oinsá halo empadão de atum. Antes de mais, ha'u hakarak hato'o obrigada ba belun sira ne'ebé mak sempre akompaña ona ami-nia vídeo to'o ohin loron. Obrigada ba imi-nia suporta, obrigada ba imi-nia liafuan, hodi ami bele konsege halo nafatin vídeo ne'e. I ba sira ne'ebé foun mak foin aparese iha ami-nia kanál ne'e, keta haluha ajuda hela ami, subscribe hela ami-nia vídeo, ho mós husik hela imi-nia like. Ok, agora iha ne'e ha'u-nia oan mane bonitu, ne'ebé maka, o que que estavas a fazer, filho? Estou a lavar o coisa, mas eu preciso de uma. Estou a lavar a casa do hamster. E também uma coisa que não se esqueçam de fazer: subscrever no canal da Família Serra Rebocho e Aventuras do Wilden. Pois é, belun sira, nia mós iha nia YouTube channel ida naran Aventuras do Wilden. Portantu, se imi la importa, ajuda hela nia, suporta hela nia, subscreve mós ba nia YouTube channel Aventura do Wilden. Ok? Bá mai ita-boot hotu bá haree hamutuk. Bye bye. Oinsá ha'u halo empadão de atum. Ok, bahan-bahan ne'ebé ita presiza, ita presiza fehuk. Iha ne'e ha'u uza fehuk fuan ualu. Ha'u ko'a nia kulit i depois ha'u fera hanesan ne'e. Orsida ha'u sei da'an ho masin. I depois presiza manteiga kanuru rua, mantolun ida, susubeen kopu ida, masin, no mós pimenta. Depois nia isin ou ita enxe ba iha laran ne'e, ha'u presiza atum, ne'e kala ita tenke presiza atum. Depois ha'u sei kaer hamutuk ho pimentão ou ai-manas boot ne'e fuan ida, tomate, iha ne'e ha'u uza tomate tolu. I depois liis bombai ne'e fuan ida, liis mutin ne'e rua, no mós ho liis tahan ne'e uitoan. Se imi la iha liis tahan, lalika uza. Agora mai ita bá haree oinsá ha'u halo ha'u-nia empadão. Ok, primeiru ita da'an uluk fehuk. Tau ho masin uitoan, para nia gostu. Bele kahur mós ho pimenta uitoan mós. Agora hein nia tasak, mak ita hasai nia bee. Bem, sambil hein fehuk nia tasak, agora ita tenke halo ita-nia rexeiu, ou nanti ita uza tau ba iha fehuk nia laran. Ohin ha'u haluha tiha atu hatudu bahan-bahan seluk ne'ebé ita presiza mak mina ou azeite. Iha ne'e ita tau konforme ita-nia hakarak. Kuandu mina komesa manas, tau ita-nia liis, liis bombai, ho liis mutin, tau ida. Terus tau ita-nia liis tahan uitoan ba. Kuandu liis komesa namlaik, tau ita-nia tomate fuan ba. Iha ne'e ha'u-nia tomate ne'e, tomate lata, belun sira, ne'e mak ita haree ba nia been-been hela ne'e. Se imi hakarak uza tomate fresku mós di'ak. Agora, tau ita-nia pimentão ne'e. Eda. Hein nia namlaik uitoan, ita tau atum. Ora bem, agora ha'u sei fakar ha'u-nia atum ba, atum ne'e ha'u hasai tiha nia been. Se imi barak, halo kuantidade ne'ebé barak. Se imi uitoan, halo uitoan de'it. Agora ketak. Bá sasak ho didi'ak. Agora tau masin uitoan ba. Ita haluha atum ne'e kan iha masin, ne'e bele tau masin barak. Pimenta. I se imi gosta Knorr, tau Knorr. Oke, so. Ita koko tan mai, ya tuh. Tau masin, tau masin uitoan tan lai. Pasa. Agora husik uitoan, depois hamate ahi. Oke, ha'u-nia deho ho ai-manas ne'ebé ha'u refuga tasak ona. Agora ha'u sei hamate ahi. Belun sira, agora ha'u-nia fehuk ne'e tasak ona. Ha'u sei hasai nia been. Hanesan ne'e. Ha'u uza ho pasadeira. Agora ita hodi be saida, garfu ou buat ida hanesan ne'e, hodi esmaga ita-nia fehuk. Halo hanesan ne'e. Se imi iha mákina ne'ebé halo saida, halo be fehuk uut, iha bele uza. Se la iha, hanesan ha'u-nian ne'e, uza de'it ida-ne'e mós di'ak. A few moments later. Tuirmai, ita sei hamanas susubeen kopu ida ne'e. Ho manteiga. Bainhira ita haree ba manteiga nabeen, tau masin uitoan. Ho pimenta. Oke, susubeen komesa nakali ona. Hamate ahi. Agora, fakar susubeen ne'e mai iha fehuk, ou puré fehuk ne'e. Depois kedok. Kedok neineik hanesan ne'e, para hodi susubeen ne'e bele kaer ho fehuk ho didi'ak, tanba fehuk ne'e mós barak. Vamos parar. Oke, ha'u-nia puré batata ne'e be saida, kaer malu ona. Agora ha'u sei tau ba iha tabuleiru ida-ne'e ne'e. Ne'e ha'u tau mina ou azeite ne'e uitoan ba iha fundu. Depois fakar ha'u-nia puré batata ne'e mai iha ne'e. Ha'u sei rai uitoan. Hanesan ne'e. Depois halo hanesan ne'e. Agora, tau Rexeiu ne'ebé ha'u halo ne'e. Atum ne'e. Depois espalla ne'e ho didi'ak. Oke, hotu tiha, ha'u tau fali puré ne'e ba iha leten. Oke, nia espalla hotu ona. Agora ha'u sei baku mantolun ida, depois fakar ba iha leten antes tau ba fornu. Bainhira nia nafuri, fakar ba iha empadão nia leten. Halo hanesan ne'e. Ora bem, depois de ita pinsela ou tau mantolun ba iha leten, ita bele uza ita-nia garfu, halo hanesan ne'e. Hotu tiha, ita lori ba ita-nia fornu. Ha'u-nia fornu ne'e ohin ha'u hamanas tiha ona selama 20 menit ida hanesan ne'e, agora tau ba fornu laran. I ita hein to'o nia tasak ou selama 20 ou selama 30 menit. 1 hour later. Bem, belun sira, ida-ne'e maka ha'u-nia empadão de atum. Nia sai hanesan ne'e, tostadu iha leten, mas imi ladún konsege haree. Rezultadu finál mak hanesan ne'e. Ya, ha'u tau iha fornu laran durante 30 minutos. Ho ahi ne'ebé maka médiu. Agora ha'u sei ko'a nia hodi haree nia laran ne'e hanesan. Manas, manas hela. Ok, rezultadu finál mak hanesan ne'e, belun sira. Ita han manas-manas mak gostu. Akompaña ho salada, furak loos. Ora bem, nia sai hanesan ne'e. Seluk iha leten, no kraik, no mós atum iha klaran. Espero que belun sira gosta nia reseita ida-ne'e, keta haluha subscribe ba sira ne'ebé foun. I ba sira ne'ebé maka sempre akompaña ami, ami agradese barak. Husik hela imi-nia like i husik hela imi-nia komentáriu se imi gosta reseita ida-ne'e ka lae. Depois ami ita hasoru malu fali iha vídeo tuirmai. Missing someone.